Salude a totus, oi un'atru dìciu. Non fait a tenni s'ou, sa 'udda e s'arrialli. Sa sabiesa de s'antighidadi si narat chi in sa vida nostra depeus essi avesus a s'acuntentai de is cosas chi portaus e chi puru si teneus sa gana de tenni atras cosas non podeus pensai de tenni totu su totu cussu chi eus tentu. Insà, si 'ollu sa pudda o si 'ollu s'arrialli o si 'ollu s'ou. Una cosa sceti podeus tenni, non podeus tenni totu is cosas fatas una paris a s'atra. S'arrialli est su dinai chi mi serbit po comprai sa pudda, sa pudda est s'animali chi mi serbit po fai s'ou. Poi s'ou mancari mi ddu papu, o mancari mi papu sa pudda, o mancari mi spendu s'arrialli. E insandus non fait a tenni totu, depeus portai sa conca de s'acuntentai de is cosas chi oeus. Certu, custu diciu assentat e arregodat una vida de tempus andaus, immou naraus atru modu po nai sa propriu cosa, ma su significadu e su sentidu profundu non cambiat in su tempus. No est sceti a s'acuntentai de is cosas, ma fintzas a dda castiai cun atentu mannu e fintzas cun rispetu. Insà, pensaus de fai una cosa a sa 'orta, de tenni s'ou, de spendi s'arrialli e de si papai sa pudda. Assora semus arrivados a sa fine de custa iscuta de Resonada Paris. Pagos minutos non sunt bastantes a contare totu su mundu chi est remunidu a intro de sos ditzos, ma si bos si bos apo dadu sa possibilidade de bi pensare, tando semus arrivadu a mesu caminu. Adios a totus.